Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu. Asei hei aniu ruina Advent season, Advent kakum kaganv twmei lam kaphian khou. Tabui cho tiki, maansei gaanvsaekc ruina Advent Christmas, Advent Christmas twna ngai bam gay tina, tabui tuang cho twna maansei gaanvsaekc ruina, Father le mi tuang lam hei sa thanlou o twna than gang pui thei layna, mi tuang video mi thei, mi tuang audio hei recording swlou tuang the. Maansei gaanvsaekc ruina thu advance Christmas, hamei thei pre-Christmas twna ngai bam e. Tabui zaeng khou rui hostel khou bammei, hamei thei kangbu kangbu swna bammei nunc guay hei kakai kakai, hamei thei karamh karamh tana ngai ta ni pui zaeng khou ruina, ngai cham tow ni thu ramh mak khe. Hei zaeng ruina aniu guang kariu lana Christmas hu khou aniu ruina, Christmas kamung khou guang tang la ni pui zaeng khou ruina, guang cham la ni pui zaeng khou ruina ngai de kho twna, lui mak tuang na sini kaniw rui chamraengna Christmas tuang thiak khou kaniw ruina ngai e. Mei tei thu advance swna hu kasuakna ngaimei tei thu maansei guay ruina laalouna khatni swn e. Advent Christmas twmei thu aniu khou kabah hei khat sini guang tang mak ge. Catholicmei khat sw kha, Christianmei akhat sw kha, Advent Christmas twmei thu mei tuang hei aniu khang guang tang mak ge twmei hei thaylou khang nai e. Tabui zaeng khou rui Advent twmei kabah hei tabui ti cho, advance twmei tabui kabah cho, pre-Christmas twmei hei, pre twmei kabah hei tabui ti cho twmei aniu thaylou khang nai the. Liturgically aniu khang thu Advent Christmas twmei mak ge. Advent twmei hei tabui kabah cho, dictionary khou ni zat ti tu, Ruangmei dictionary khou ni, English dictionary khou ni zat ti tu, Christmas guang makpui hu khou hapta padeih naimei ta, mi ta Sunday padeih naimei ta tei Advent kakum kaganv twna sa e. Aniu mei tuang dictionary ni zauc chada ti tu, Advent twmei hei tabui ti cho. Gaanvsaekc ruina mei tuang kabah thay mak pang ngai ngaina Christmas tuang kabah ti hei timuatlou the, sw kasi the. Christmas hu khou naimei neihdak padeih tei Advent twna kaw tuang de. Advent ganv khou rigunmei, nzianmei, neihla zaenggaymei, chuzaenghmei ta khwanna rav kalumna bammei kakum kaganv tei Advent season sa tuang de. Google khou ni zauc ti tu, Google khou zauhpui ganv khou Advent samei hei Christianmei ruina ngau bammei tuang kakum kaganv, Jisu Khrista Christmas twmei khou guang pualou nimei ta chamdanvmei ganv de twna hylou de. Heikumbi zaeng khou rui Advent samei kabah hei Latin lai khou rui Adventus sa tuang de, guang puni the, guang pu the. Greek lai khou parousia twni sa e. Parousia hei New Testament khou latding than khou Jisu Khrista second coming guang dat nimei ta nkhwanna bammei tuang de. Mi tuang kabah khou ruina Advent twmei pat tuang e. Hei zaeng khou rui Advent season twmei hei ai sa kumna Sunday padeih khou, nthaekc nai padeih nai lana November khamhmei tuang hapta khou rui hamei thei December reymei tuang khou rui kahow rou rap e mi Advent kakum kaganv hei. Kumlana Christmas tang mak khou December chuyna padeih tingzin ruina Advent kakum kaganv hei luai tuang de. Mi tang khou rui Christmas season, Christmas tide twna kum kaganv kahow dat kan the. Hei zaeng rui aniu khou rey nuhna ruina takei bammei tuang hei Advent kakum kaganv khou rav kalumna, Ravguangc lat pana, chamdanv swna chamdanvna, Christian tuang khatni Christmas tuang kagun kaganv nzianmei, neihla zaenggaymei, rigunmei, chuzaenghmei tei nai khang mei tuang Advent kakum kaganv khou hei aniu rui sinsw tuang e. Advent twna samei kabah hei guangna khit kakhitna, Kaipouc Jisu Khrista guangnana bammei ta khatni guang tang nimei ta aniu machunna khwan bam tuang de. Advent kakum kaganv khou hei Father nunc guay tuang puanrei vestment samei tuang puanrei stole, tabui tuang colour, tabui tuang machu sinsw cho twmei ganv khou hei haeng rimmei purple, violet sinsw e. Mi tuang colour ruina dinhmei thu aniu khang hei lunglaymei kaganv, chamdanvmei kaganv, kat patmei kaganv. Mi tuang machu hei ni Lent ganv khou sinsw e. Advent ganv khou na ramh makmei. Kumlana mei theimei swmei khou, mei thei ryanramei ganv khou, nawmei ganv khou heikumna sinsw e. Mi tuang machu rui aniu khang dinhmei akhat thu zaengsimei kaganv de. Zaengsimei kaganv ta ni aniu khang tithay pui tuang e. Advent kakum kaganv khou hei aniu rana lunglay pana, chamdanv swna chamdanvna, Kaipouc Jisu Khrista guanglou nimei ta, Christmas twmei khou guanglou nimei ta machwnna bammei kakum kaganv de. Heikumbi zaeng khou rui Advent twna samei hei Santa Claus guangna puan rai haengmei nuna pi run runna kanuk zinza bammei ta ramh mak ge. Dukan khou kummei thei kaithian tana ramh gay gay twna luna, tuni zang ni twna tuna bammei ta ramh mak ge. Christmas tree kasiamhlouna bammei ta ramh mak ge. Hamhmei thei ramh kaza kaza kathan lana, mi thei party swna, mi thei kaza kaza khou kuay twna, suti twna, mi thei neihla zaeng gaymei tuang thiang nu swna, mbaanv tuang ramlung khou lungcna, ramh kung kungmei tuang lana bammei tei Advent sa tu ramh mak ge. Advent twna samei kiu tabui di cho, Poubauhmei khang kabamv tiiloumei kaganv. Aniu thiusang zayna akhatni Poubauhmei tuang guanglou nimei khang ta aniu ruina nkhwanna, lwmgayna, rigunna, akhatni kabamv kasiamhlouna, tarina, phuna, nkingna, huayneina, chamdanna, rigunna, gaanvmei tei guanglou nimei ta aniu rui nkhwan bammei kaganv tei Advent season sa tuang de. Lent, Easter twna samei aniu chu mak ge. Tiki maansei guay rui taw taw Advent Christmas sa bam e. Lent le Easter hei connection nai de, tabui zaeng khou rui Lent hei zaeng rakdai, Easter ngai mak khou hei aniu ruina Poubauhmei Jisu Khrista ryanraloumei ta aniu makumna, aniu ni ryanra khang, aniu nuh zaeng khou ryanra khangmei ganv, zaeng rakdai nap khangna aniu ruina kalum e. Hei ti kumna Christmas pakmei khou Advent kakum kaganv tiiloumei hei aniu ni lunglayna, aniu panty khou swn thanna, confession swna, ravkai tana, Christmas guang nimei khang ta chamdan swna chamdanmei kaganv aniu mei tuang hei raenglou tuang de. Hei zaeng rui Advent Christmas twmei thu nzih mak ge, lan de, nchumh mak ge. Lent, Easter twna kaw makmei tei kumna Advent Christmas na kaw lang nina de. Ai kala sa kan kumna thow kummei khang thu, ngai chamh lang nimei khang thu advance hamhmei thei pre-Christmas na kawmei tei thu gaanvsaekc ruina laalou e. Khatni mei tei thu laalou nuhmei tuang thiak de twmei tei maansei guay ruina practice sw bam e. Kazanc ni kaw kazi de. Heikumbi zaeng khou ruina Advent twmei hei Ravguangc ruina aniu panty khou, aniu lungc khou guanglou nimei ta, ganv kathuicna khou, kabam kathuicna khou, kaganv kathuic khou, thau rey khou na rui taw ni khatni thei thang ni guanglou nimei kaganv khang ta aniu machwnna bammei tei Advent twna sa tuang de. Advent twna samei hei aniu ruina ntak rangna Kaipouc Jisu Khrista aniu panty khou guanglou nimei ta, akhatni katuang latkaeng khatni katuang sacrament kaguay khang ta aniu ruina tak rangna nkhwan bam khang de. Nkhwan bammei dam khou Kaipouc Jisu Khrista Christmas twmei khou guang ngana palou nimei ta aniu ruina nkhwan bam tuang de. Chamdan bammei twmei kiu kamei ruina nkhamhmei tingmei khou second coming guang nimei ta aniu chamdan bam tuang de. Hei zaeng rui Advent season, Advent twmei hei tabui ti cho? Guay Bible rui ni aniu tei ntak rakna, nkhwanna chamdan bam khang aniu ta ni kabai tuang the. Tabui tuang thiak khou rihmei akhat swna, Christian rihmei akhat swna aniu ni nkhwan bam nina de twna kaneimei Timothy khou tini aniu pa tow e. Hei zaeng rui ai bumaengh tuang maansei e thei, ai Ravguangc tuang maansei thei ntak rakna bam nina de. Zinghmei tuang puan rai kaguay kataanv guay ta ganlou lana, gaanhmei tuang puan piu tei, rih puan tei aniu piu nina de. Tabui cho tiki Khrista hei gaanhmei e, kamei rui salou e. Ai hei mbaanv khang gaanhmei e, thow kum ni, thow puni, athei laymei kaguay tei nzinghmei khou tazat lak ge tiki ringhmei tuang gaanhmei khou tei tat puni, nai puni twna John tuang hymei gaychamv 8:12 khou tei aniu pa tow mak na cho. Hei zaeng rui aniu ntak rakna bam nina e. Ntak rakna bammei khou karit phung thay khang akhatni suai makna aniu ni kumna kathei lay bam khang the. Tabui cho tiki reymei Peter kabam 5:8-9 khou tei aniu pa tow e. Nangniw ntak rakna bam o, ramh thayna bam o, tabui cho tiki nangniw ta zauczihmeipu Diabol Seitaan tei kamang liangpui kumna ruan ta bam the. Thow kummei ta thu tu khang, chamdan makmei guay ta thu, tak rak makmei guay thu, swkey khang ta bam the. Aniu ni chariak thayna the. Hei zaeng rui aniu tuang ravsuai khou tak rakna thuancku thayna bam nina e twna Colossian 4:2 khou ni aniu pa tow e. Hei zaeng rui Advent twmei hei ntak rakna bammei kaganv de. Nkhwanna bammei twmei kaniw tabui ti cho, neihlana rui gunna Ravguangc tuang riu ganglou nimei khang ta aniu machunna bam khang de. Isaia rui ni aniu khou heikumna salou e. Ravguangc, Kaipouc Ravguangc ta aniu ni nkhwanna bam khang kamei ruina aniu ta kabai e. Isaia rui tabui thiu sin kabai bo. Katuang latkaeng hyloumei khou tei kabam rakdai tamruna khat khou tei ringhpouc khou nganglou bammei nunc thu kaniw pumtan tii kaluanlou bam puni, kaniw tei mou kum samku puni, kaniw pak sini lak lak ge, kaniw tat bam sini nsuan kai zat lak ge salou e. Aniu ringhpouc khou rigunna bammei thei nsuan kai zat lak ge. Pumtan nai tan tan bam kani de. Heikumna aniu rigunmei nai tei kachuamna, neihlana, kachakna kakhou kumna bam puni de. Mass ganv khou ni Poubauhmei tuang ravsuai sa bi kang khou aniu Kaipouc Jisu Khrista guang danmei ta machunna bammei kaganv twna aniu ruina, amuh ruina samei tuang ravsuai tei aniu kingtow e. Hei zaeng ruina mi tuang ravsuai khou Advent kakum kaganv khou aniu ruina neihla zaeng gayna nkhwan ni nai e, rigun ni nai e, guang nimei ta aniu machun thay ni nai e. Charynmei tuang kaganv tei aniu laatow puni the. Nkhwan bam nina the. Christmas kakum kaganv tei guanglou puni the. Jisu Khrista aniu lungc khou guanglou puni the. Panty than, chaeng than aniu khang tiilou puni the. Guangc ruina hymdaihna guang puni the. Aniu nkhwan bam nina the. Tabui tuang thiasna rigun bam nina cho, nkhwan nina cho? Neihlana, nzian thaymei rui padikna khatni chuzaenghmei ta machunna, chuzaenghmei ruina padikna aniu bam nina the. Thowkumhmei ruina huayneyna, kalumna, takmana, khaeng saengna Ravguangc tuang kaganv ta khwan bammei kaguay tei sangay daihmei e. Aniu tabui tuang thiasna chamdan nina cho, mi Advent kaganv khou hei Jisu Khrista guang puni the. Aniu katuang guang nimei kaganv ta nkhwanna bam khang, kamei ruina aniu lungc khou guanglou nimei ta aniu ni lungniamh thayna chamdan nina the. Sakhi sw khang khatni kata changkuang ngam khang, khatni katuang ramzian, katuang ramgay tei tidai pa ngam khang, Khrista tuang ramgay tei aniu ni mi mbaanv kandih tei hei tikalai pa ngam khang, mi tuang kakum kaganv khou ruina ringhmei tuang, ringh bam laatowmei tuang, Ravguangc rui tiiloumei tei khatni Khrista rui kauloumei tuang taanv khou tei aniu ni kazauh sini kazauh nina the. Hei zaeng rui mi tuang Advent kaganv khou hei chamdan sw khang chamdan aniu tei kawpui tuang the. Noa ruina dui thum ni khou hei tabui thiasna chamdan kan cho? Meic nunc ruina nowkawna lana mina tha boulamei tuang mi thei, tu zang bammei tuang chadi chadana lung khang rui, lung khang rui, kumna chadi chada bammei tiki kamei thu Ravguangc lat ta nking lana, kakaikhunhmei kaguay, hi daihmei, rung daihmei kasiam lana, meic nunc ta kalou khang, kakai guay ta kalou khang hamei thei, khouringh khou na guay ta Ravguangc tuang lat thei lana kalou khang kamei ruina taanv taanv chuyna chamdan mak kumna aniu ni tingmei pum tuang taanv khou, kamei thei aniu guay ravkai tanmei ganv khou, nuanc dahmei kaganv khou, tingmei pum tuang ravsuai khou, communion lamei kaganv khou, kamei thei Jisu Khrista tuang ziap aniu ruina taanv chuymei khou tei aniu chamdan nina the. Advent hei aniu Jisu Khrista ta aniu lungc khou laaloumei kaganv e, khatni aniu lungcchuyna lungmei kaganv e, panty kalaina lung patmei kaganv e. Hei zaeng khou ruina guang o, Poubauhmei Jisu guang o twna aniu ruina kalum ni nai e. Tabui cho tiki aniu khou thay mak dakna kaipouc guang puni the. Aniu chamdan mak ge thei, aniu rigun mak ge thei, aniu nkhwan thay mak ge thei, aniu ntak rak thay mak ge thei, nangniw zi bam khou thay mak dakna guang nam di e twna Mark tuang gaychamv 13, tam 16, 7 khou aniu pa towmei tei kumna aniu kaganv kathuicna khou chamdan nina the. Nang lung alung chamdan tha. Christmas khang chamdan tha. Chamdan mak ge thei, chamdan di khou, rigun di khou, nkhwan di khou, tak rak di khou.